zamorrita de zapallo. Tan solo necesitamos zapallo, leche evaporada, leche condensada, canela y azúcar al gusto. Como vemos, podemos hervir poquísima agua. Ahí agregamos el zapallito y unas cuantas rajitas de canela. Esto es suficiente. La tapamos y esperamos por unos minutos. ¿Ven? Y cuando ya haya tomado esta textura, miren cómo se deshace el zapallito y el agua del zapallito es el que ha brotado, ¿ven? Porque hemos puesto poquísimo agua, como han visto. Listo, ya está. Lo apagamos y lo dejamos reposar. Una vez quitada la canelita, agregamos el espesadito a la licuadora. Agregamos un poco de leche, un poco de azúcar, listo, a licuar. Y para que quede más apetitosa, le agregamos un poquito de leche condensada. Una delicia para los chicos. Un poquito de canelita y listo.